Bienvenidos a su canal, bienvenidos a mi canal. En este espacio les queremos compartir. Nos llegó una RTX 150 con un sonido en el motor. Entonces vamos a compartirles qué es lo que tenía el motor. Antes de continuar, los invitamos a darle dedito arriba, suscribirse y activar la campanita para más videos. Aquí tenemos la RTX, ya bajamos el motor. Aquí tenemos el tanque. Aquí tenemos ya todas las partes que desmantelamos el motor, todo, buscando el problema hasta que llegamos donde está el problema. Tiene problemas de rodamientos. Este rodamiento está frenado. Como podemos ver, está pegado. Ve cómo se pega. Y aquí hay otro problema, vean. Acá en el balanceo. Entonces estos sonidos los que generaba el motor. Entonces vamos a cambiar todo el juego de rodamientos del motor. Todos estos rodamientos de caja, contrabalanceo, y le quitamos ese ruido. Y los rodamientos del cigüeñal, este es uno y este es otro que también presenta falla, se trata de pegar, entonces tiene un juego mínimo. Entonces vamos a reemplazar todo eso para que el motor quede en óptimas condiciones. Vamos a hacer este video corto, vamos a lavar toda la caja, hacer una buena limpieza. Ya estamos consiguiendo los repuestos y vamos a armar. Cuando tengamos la moto prendida, ya encendiendo bien, vamos a compartirles otro video corto para no cortar videos y esas cosas. Entonces eso sería